Silo sun pumam tu bantukin caan ṭha na kan pek ca kan lawm. Tu lio caan kan boruak caan pi si ko naten a linsa tuk lio caan pi si naten tu bantukin sisian ha ton ṭhan nak caan ṭha na kan pek i tu bantuk na kan pek nak cung zongah upatnak kan in pek ti kha van chim kan duh. Hmasabik ah pa biahalnak kan kal hlan ah nangmah tu nih mipi nih hi cu thei ko hna seh ti na lungsi herh bia nangmah na um bia atu kan do kan boruak kong ah siseh cun tu pau dothlennak kong he pehtlai zong siseh nangmah nih a ṭha a rem te ning in nangmah caan kan min pek hmasa ko. Elo kai lawm tuk CCN nih atu bantukin biaruahnak ca kan neih tikah CCN cung lawmhnak tampi ka nei. Ah, hika hin kan boruak kong cu vun chim hmasa ta ka duhmi cu kan miphun dothlennak hi 88 in kan thok i 88 lio ah Kawlram pumpi in hi dothlennak hi a rak si ko nain mah ah khan kan dohmi hi anasin atu dictatorship pawl hi an si ko. Nihin ni ah pau dothlennak in an dohmi zong hi mah lio i kan dohmi ral hi si thotho ko. Amah belte kan miphun nih hin hi vialte ral kan rak thawh hlan ah kan miphun hi vawlei cungpi ah Kawlram a sifak bik. Kawlram chungah kanmah Chin miphun sifak lakin ei awk din awk ṭhaṭhi neih lo le inn lo hmanh ṭhaṭhi khuasaknak thiam loin le kan miphun hi hrut lak le kan miphun hi a zeihmanh thei lo lakin an kan tuahtu thotho a rak si hi ti kha kan philh lo ding ka duh ko. Tu bau pau dothlennak in hi vialte dothlennak kan rak tuah chungah kan mipi hi kan rak ṭang lo. Kan unau Kachin Karen Sian te kha kan pale Hrang Nawl chan in an doh i an mipi nih an dirpi hna i nihin ni tiang ah an ṭhawng. Sana kan i 88 in kan dir ve ko nain kan mipi nih hin rak dirpi um lo i CNF CNA hi ei lo din lo le Paṭam pah te he he kan rak dir i nihin ni ah pau dothlennak a vun chuah tikah ramchung ramleng pastor thlu lo, Khrihfa upa thlu lo, nubu thlu lo, ngakchia tiin kan ṭan tikah pau dothlennak i Mi Aung Hlaing nih hitihin uknak a vun lak tikah khan kan Chin miphun hna cu kan i CNA hna cu a zeihmanh kan rak nei lo cu. Kha vialte PDF hi hitin theihter kan duhmi cu Naypyidaw in Rangoon in Sagaing in Magway in hika tiang training an rak kai cu. CDF pawl ah hin training a petu bak ah kai tel. Sanain Kawl pawl cu an va kal i an i tim tuah i naite nikum bak in chet tiah atu hi ral an tu ve. Chim awk ka duhmi cu cu hlan hi Tainta EU lawng nih hin ral kan rak tu. Anmah Kawl ai timi miphun nih hin Kawl hi an doh bal lo. Atu Tai vialte nih an rak doh lo. Tainta lawng nih he lo he tiah kan rak doh. Sinain ah pau dothlennak ai thlennak cu anmah Tai vialte Eauri, Sakai, Magwe, Paku, Rengkun Naypyidaw tiangin Tanintari tiang an rak doh dih cang tikah hi kan dothlennak hi khi kan tei lai kan tinak cu si. Cu pinah a rak um bal bo CDM an tuah cozah nih hin. Cozah rianṭuan vialte hi an paw zawn ruah ti loin hi ralkap uknak chia i uknak chan cun thih meh kan duh deuh tiin an nunnak kha an pawcawmnak kha an thlah i hi CDM an tuahmi nih Kawlram pumpi ah tampi raldohnak ah an kan teipiak. Hma a kal cozah i Yandia hi a kal khawh lo tikah atu bantuk teinak kan chuah tikah CDM a tuahmi vialte zong hi upatnak kan pek hna. Ni ni ah kan miphunpi nih hin ral kan dohmi si ti te kha i fiang hna usih law kan miphun hi nation building Chinpi thawng hi kan rak nei bal lo. Cacun hi vialte Kawlram tuanbia i raltuknak ah a dang kainta vialte cu nation building an rak tuah khawh dih. Kannih Chin miphun atu lio te a biapi tuk cang mi si. Hi a biapi mi ah nation building Chinpi thawng mah vialte uknak pakhat te tangah kan miphun a kal bal lomi hi tutan ah hin a biapi bik caan kan si. A Kawlram pumpi in ral an do. A bi kan i Chin miphun cu nan theih ko cu ta. Cu hlan vialte ah communication khua pakhat le pakhat myone pakhat le pakhat ma khi tonnak ṭha kan nei bal lo. Cun atu tan ahcun he kan ṭang hna i kan i tong hna i kan kalpi i mipi vial i dirpi ruangah kan i Chin miphun hi zakhat ah 90 he ni nih a kan tei. Kawlram ah pi ahcun zakhat ah 70 leng i tei si cang. A bik in khuate vialte atu hi Chin miphun kut cungah kanmah tein kan i control khawh cang. Hi vialte a biapi caan ah hin kan mipi hna, kan miphun hna, ramchung ramleng ummi hna, atu hi ti kan i liu. Kan zapi in ti kan i liu tipi. Hi ti kan i liumi hi chuak lak in liu hau. Kir awk ṭha si ti lo. Kan liu lo le kan pil lai. Tangah kan tla lai. Vawlei boruak zoh u law nihin ni ah kan pawngkam ram ah he an tuk an kap. Hihi kan hrial kho lo. Mah ca cu ni ni ah cun lungrual tein ti kan i liu mi hi lungtho tein chuak lak i liu caan ti si. Kan mipi kan miphunpi a bik in ti kan i liu ve tu ah hin hi ti kan i liu ah hin kei cu za cang seh ti awk ṭha lo. Kannih cu kan si kho lo ti awk ṭha lo. Ramchung ramdeng ummi mipi vialte hna nih tulio caan hi kan Chin mipi ah a biapi tukmi caan. Cun ral kan tuk zongah mipi vialte nan kan bawmhnak thawn ramchung ramleng biaknak lei he Community kip le ramchung i tarnu tarpa ngakchia ti lo kan ṭan ruangah teinak kan hmuh thluahmah i zakhat ah 90 kan teimi hi kan mithmuh si ko caah hi vialte kan i liomi ti hi ti zong ah pil hlah usih, hnulei zong ah kir hlah usih, hmai ah kan chuak deng lengmang mi chuak lak in kan zapi tein liu ahcun kan tei ko lai, a rauh hlan ah kan tei ko lai ti te kha mipi sinah tawite vun chim ka duh kai lawm. Puan kan i lawm. Caan pek in atu bantukin na van kan hrawmh ca kan i lawm. Kan ngaitu kan zohtu zong nih ka puman chimmi kha fiang in nan theih ko lai tiah zumhnak ka ngei. Atu cu biahalnak lei in kan caan kan peh beh ko lai i bawitu nih biahalnak khan a van kal hmasa te lai i bawi nih a biahal a van dih hnu caan karlak zongah herh tining in caan kan van kal ṭhan ti lai ti kha ka han van chim ta ka tu. Bawi nangmah sinah chikkhat caan ka van pek lai. Ka lawm. Oi, ka tampi kai lawm. Ko na thei kho ko lo ma? Kan theih. Siseh ka lawm. I atu hi Pumon he atu zong keimah US na phak hi an rak phak kha kum hra leng cu si cang lai dah te kai palh lo ahcun i mah lio zong ah khan Dallas na rak phak lio te pawl zong na biachimnak kip ah khan ka rak kal i na biachimnak zong kha tampi ka rak ngaih. Mah le makha lio na mui kha tu he nai dang lo na no khe makha lio mui te na keng rih ko ti te zong kha van chim ta ka duh i atu bantukin hmaitonh si lo zongah atu bantuk Zoom te pawl atu Zoom zong in van tonnak caan ṭha ka hmuh caah ka lawm i a bik in biahalnak caan ṭha ka ngah ca zongah caah khan tampi kai lawm hin a van chim ta ka duh i atu biahalnak he tampi kan ngei ko natein caan khan na ngei lo tuk caah khan US zong siseh hmun kip nih tambik kan buaipi mi a bik in mipi lung a um deuhmi hoih khan ka van in hal te lai i Mah cungah pakhatnak in van thawk usih ti ka duhmi cu atu hi Min Aung Hlaing he doh cuahmah cu si atu lio te ahcun te le CNF lam cu ei ri ei khan nan rak thawk cang tikah uknak phunghram kip khan nan rak doh cuahmah mi si. Atu cu Min Aung Hlaing he atu lio te kan doh mi si caah Min Aung Hlaing kan doh karlak ah hin kan Chinram Paletwa kong te kha tlawmpal te van zoh ta ka duh i Paletwa cu atu khi CDF Paletwa nih thawngpang kan theih ding ah cheuli ah cheukhat hrawnghrang khi CDF Paletwa nih an uk le cheuli ah cheuthum hrawng khi cu amah AA nih khan an uk ti bantuk phungphai ka si le te a tlawm le tam kha cu kai palh kho men na te khan a idea kha cu a biapi mi kha cu AA nih khan Paletwa kanmah kan Chinram bak kha uknak kha tu khi an van tuah cuahmah a si tikah Min Aung Hlaing hi ti kan doh cuahmah mi hi Khattelei kan ram bak kha tlawmpal kan theih lo karah kan tlangcung hawi nih khan a van kan uk tikah khan CNF CNA lei in hihi zeitindah can ning si a ruang cu CNA kan CNF lei kan pa le tampi zong kha hlan lio khan Paletwa kong kan rak hal pah tawn hna tikah Paletwa cu kan Chinram si, kan ven lai, kan mah ta bak si ti khan chim pengmi si dah zeitindah a can ning si timi te kha kan i theih lo kar a cangmi ma si timi te kha pakhatnak ah pahnihnak ah zeitindah mihi AA he biaruahnak hna nan ngei maw? Zeitital in hmailei ah mihi khi Chinmi kuttang a phak khawh ṭhan nak ding ah tinhmi hna nan ngei maw timi te kha mipi lungput ah lung ah tam ngai te a lak caah khan mah kha kong te kha va kan chim ta law ti ka duh ko. Elo elo kai lawm kai lawm. Ah atu lio caan te ah hal ding ti bak si in kan hal tikah lawmhnak tampi kan nei. Hihi AA le CNF hi Tuhlan UNFC lio te khan ṭha tein tlangcung hriamtlai vialte kan i fun han ṭha te a kalṭi umṭi aa chawn pengmi kan si. I kum 2015 i kha Kawl ralhrang nih a kah hna. UNFC min thut zapi min kan ṭhu lai ti ahhin AA te pawl Kokanh te pawl hi Min Aung Hlaing te pawl nih hin an duh ti lo. Maka khan Anmah tein an rak rat tikah atu kan Palewa ram phak hnu lawngah Yakhain, Yakhain ka ti cu Bangladesh lei in an ra i Kachin in mu an rat tikah kanmah i Palewa ram phak hnu ah Yakhain kha va phak ding si. Mah tikah Palewa ram ah takhan raltuknak an tuah tikah ṭha tein statement zong kan chuah, ṭha tein upa zong chawnhnak kan nei. Zei kan ti hnga kan ram ah cun raltuknak ah hmang hlah ti khi ṭha tein kan chimhmi hna si. Sana an duh lo i nihi ni tiang hitin thil a cannak a si. I a bik in cun Palewa ram hi kanmah CNA, CNF hi atu bantuk kahdaihnak kan tuah lio te ah hin um ding sakhan um ding kan timi ah hin anmah Kawl ralhrang hi an rak duh lo. An duh lo tikah kan um kho ti lo i atu anmah peknak hmun te ah kan um tikah Palewa te hi takhan ai thlah sualnak si. Khakha kal lakah kha AA kha a lut i hiti hin ral a tuk i amah Yakhai lei zong a va luh tikah mah tete hin atu hi Palewa ram hi anmah Kawl ralhrang hrimhrim nih kanmah kha kan rak timi hna cu Palewa ram hi a biapi tuk. Ṭha tein Dr. Sui Khar he keimah he kei kha mah le khua ralkap lei ka kalmi si caah hung ngai hi ṭha te kan chim. Hi a biapi tuk Palewa ram hi kanmah CNA um lo ahcun hmailei ahcun hitin a cang te lai ti kan chim i amah a lung piang ko. A hnu kha cu a lung piang ko na anmah center lei nih an duh lo. An duh lo te heh kan nor lengmang ko nain kan nor khawh lo tikah hin anmah Kawl ralhrang ruang bak ah hi tete hi Palewa hi CNA kan um kho lo i AA tu an um hi ti thil a catnak si ti te kha vun hrilhfiah kan duh ko. A tling lai maw zei dik? Siseh ka lawm i mah kha atu i na van chimmi kha te mah kha cu ka van i fiang a can dan na van ka simpiak na van ka hrilhfiah i tampi kai lawm. Siahcun mah hihi AA he te chawnhbiaknak nan ngei maw? An chuah khawhnak ding ah hin chuah hika khi kanmah Chinmi nih Chinmi kuttang a phak khawh ṭhannak ding ah timhlamhnak hna nan ngei maw? Chim awk hna ṭha ma? Atu hi anmah i ṭhutmen nai zong nih a chim pengmi cu Palewa cu Chinram si ko. I kanmah nih kan ram tiah kan ti bal lo. Amah vete ralkap tanglei tete nih khi feeling ruangah an chim an relmi um lai ti hi a chim pah lamang mi si. Cucu si caah kan ti hna ding cu Palewa ram hi kan ram si. Atu ralhrang hin kan tei piak caah kan i lawm. Cacun kiar te u ti hi kan chim hnga ding si ko. Mah zong kha atu hi anmah AA upa AA ah hin AA nih hin maka vialte kha lak a duh tikah kan panchia CB pawl hmang in CB pawl hmang in hi vialte a rak tuah tikah kan ti tikah Chin pawl ha pei Chin pei kan bawmh ko hna cu ti kha si. EU dangdang zong nih kha hitin cang i nanmah le nanmah ti tikah CNF hi an kan hrial i CB tu tiin ai tlaih tikah a tuah thluahmah mi thil a si caah si zei si poah ah ralhrang a dih hin cun AA cu kan i chawn lai. Kan i chawnh tik i kan i chawnh tik i kha ral na kan tuk piak caah ralhrang pawl nan kan tei piak caah kan i lawm. Sihmanhsehlaw atu hi na tlun a za cang kan ti lai i a duh lo ah kha cu i kah hau ko lai. Tawi ṭhan hau ko lai. Palewa cu kan ram si. A zei te hmanh ah miphun dang ram ca kan pe kho lo. Mah tete cun a fiang lai dik maw? Tampi kai lawm ka fiang ko. Sia cun tuan le ka chim bantuk khan na caan a sunlawi tuk caah hin pahnihnak ah ka van kal lai i pahnihnak cu ka hika lei ah ZRA lei dirhmun deuh kha van in hal kan duh i te ZRA lei he khan kanmah CC le ZRA lei kha i kahnak um ti si um mi kha ka lei nih thawngpang tampi kan rak theih i kanmah le kanmah CNF CNA lei zong nih CC lei zong nih tampi kha cu a ruang kha nan chim ko i tuzan zong ah hin pakhat te van in hal chap kan duhmi cu zeitindah mihi a can ning si ZRA le ralhrang rian an ṭuanṭi tiah nan ti hna tikah hin mipi nih kan van i fian khawhnak dingah zei bantuk i chirhchanh in dah rian an ṭuan ko tiah hin nan chim i zei ruangah dah anmah lei mi nih maw na ti hmasa nak ruangah si siloah hna na hnawh hna ruangah maw hi bantuk kahnak hi a chuak timi hi ti ZRA hi nan kahnak kong ah hin tlawmpal te mipi zaangfahnak tein rak kan van kan hrilhfiah ṭhan ding ah khan van i nawl ka duh ko. E, ka lawm. A ṭha ngaimi si. ZRA hi a sau cang ve i kanmah hna miohpai ṭai hmu kan si lio ah hin Tedim ram kan um lio ah hin hi an thokmi si. A hnu kan cun anih hi a tak ti ahcun Kawl, eh, Kawl ka ti India ram Manipur i a ummi an si i India a dohtu an si ZRO hi. India an doh i mah lio mah cun CNC tiin hika ah group kan rak tuah hna i anmah Z ZRO le atu i MDF atu Mara le kanmah CNF le CNLD ti hmanh in kan rak um hna. An min cu kai palh kho men. Saupi rian kan ṭuan ṭi hna. Anih hi India doh bakmi an si. Atu hi Ngingcheng an la i BGF an ti i anmah i India i Pitu sit tabaw kha an chiah hna. Mah cu an ra ruangmang i atu hi kanmah chungah an rak lut i an luh tikah zeidah kan i thawk ti cun CGDC ti i kan rak derhmi CDF vialte le kanmah CNF CNA he hueh 18 sarua ka ti. Kha lio te ah khan ZRO nih hin anmah hika i siangngakchia kha CDF pawl kha PDF si Zoland men si ka thei ti lo mah lio a thawk kami Vei kha voi hnih dawh an rak kah hna cu. Voi hnih ZRO bak nih kanmah CDF pawl kha PDF pawl kha anmah Tedim i siangngakchia pawl kha an sakhan te zong an lakpiak dih hna i maka khan ai thok cang. I kan zoh tikah hei ti ko law maka khi bing an cing. Bing an cin i cu hlan cu keimah ka theihmi ah maw ka rak um bal caah cu hlan cu khikha myaopai atu i Monywa taihmu ta e a rak si rua ka ti. Kha lio chan khin hihi atu Manipur an si zongah anmah kali hriamtlai pawl nih hin ta e hi kaa palh lo ahcun kum khat ah hin dollar ting khat le cheu an rak pek. Tete khan rian a ṭuanmi an si tikah hihi Ti hlah uh kan ti tikah an duh lo i ṭha te kan chawnhbiak ko hna an duh lo tikah zeidah na tuah cu Kawl ralkap ah hi ti bak an um ṭi. Tidim chung zong an um ṭi. Cu hlan ah i atu Tunzang lei zong an um ṭi. An um ṭi. Atu cu zeidah a va cang cang ti ahcun atu ah hin cun Kawl ralhrang nih hin meithal a pek. A bawmh cang. Makha a meithal pak kha a pek i cun maka khin annih hi bing pawl bing pawl kha a khun lami an si. Khakha si caah hi hna hi anmah nih hiti an kan kah lengmang hmasa ruangah kanmah nih atu hi ral Mi Aung Hlaing he ai bawm i atu hi BGP na ti maw? Anmah Mi Aung Hlaing i a phuaih lengmang mi chungah khan hi ti an um cang caah kan kahnak hna a si ko ti te khan un i leh ka duh ko. Tampi kai lawm i biapi kan van i fian deuh nak ding ah maka kan tlawmpal pakhat te van Kawl ralkap nih meithal an pek hna, hriamnam an pek hna nan timi khi zeitindah khi nan theih khawh ning si? Nan kah hna i nan an hriamnam nan chuh hna i Kawl ralkap hriamnam a si ti nan theih ruangah maw zeitindah Kawl ralkap nih hriamnam an pek ko hna ti khi zapi theih khin nan van chim khawh nan si. Masa na van kan hrilh fiah kho ta hnga ma? Ok, helicopter nih an thlak hna. An hriam kha helicopter in an pek hna i i kan i kah tik zong i an hriamnam kan lakmi Kawl hriamnam bak an si ko. Mah khan a lang khomi si ko. Ok, a si ahcun u oi ka van hal rih ko lai lo ma? Keimah sin ok siseh tampi ka lawm. A si ahcun Pu Mon atu hi nan theih ve ko lai i Hakha kan ramah Chin ram ahcun a biapi in Hakha le Thantlang le Tidim kha a tang ti kha a si i a bik in tuzan ah hin Hakha kong kha biahalnak pakhat phun tein van in hal kan duh i te Hakha hi atu kan khuapi pakhat a tangmi si tikah mipi mi zong he tu hi thong sawm li thong sawm nga hrawng kha an um ti kha kan theih ding si i Hakha lak le lak lo hi atu lio ah cun i ruah cemmi si. Hakha hi kah ding si kah lo ding si timi kha mah kha si tikah ruahnak kha ai dang dih i hika kan theihmi cu CNA nih hin Hakha hi kah an duh rih lo ti kha kan theihmi si. Mah si tikah biahalnak khi kau nawn in nangmah zong nih mi hi zawn cu kau nawn zong kan rak kan let te ko law CNA nih hin kah an duh lo timi hi a dikmi a si maw timi kha pakhatnak a si ahkhan cun a ruang te. Mah cun hi Hakha laknak kong ah hin zeitindah CNA nan dirhmun si, CNF nan dirhmun si timi te kha mipi kau nawn in va kan hrawmh kho law timi te kha Hakha laknak kong ah ka van in nawl ko. Atu lio te a sa ngaimi si i na vun hal tikah a ṭha tuk, kai lawm tuk. Kawlram hi Kawlrampi hi atu NUG siseh kanmah CNF le K3C kan timi Tainta vialte hi ṭha tein ṭha tein hnatlaknak kan neihmi hi kan tuahmi cu Kawlram hi tin kan ṭhen i kan hi a nauphet kan si sit dah ṭih kan i ti. KIO nih an kan hruai. Kawlram i hi tin kan cheu ṭha a si pati KNU le KNPP pawl an si hna i siang pawl takhan sit data hnih an ti. Atu hi sit data ṭih i kanmah hika lei rian neimi vialte ṭha te i tonnak le biaruahnak kan nei. A fawinak in kum 2005 ah hin NUG zong nih ti CNF chairman zong nih a chim ko kha. Kum 2005 hin ralhrang hi Chuak dihlak in tei kan i zuam lai ti kha si. Mahka a si tikah atu Hakha cu chim hlah, Kawlram pumpi ralkap vialte hi kan kah dih hna lai ti si ko. Amah belte kah hi atu i mipi pawl le a dangdang pawl i Kawl ralhrang dawi hi anmah rian si lo. Zeitik ni kan kah lai, zeitik dah kan kal lai timi kha cu atu nai kan chimmi byuha hmu pawl sit data ṭih le atu bantuk ralkap lei rian neitu pawl hi an suai dih cang. An suai dih cang. Khakha Hakha kan kap lai lo ti hi CNF nih kan nei bak lo. A Hakha cu chim hlah, a Naypyidaw tiang hi kan i timh dihmi si taingta vialte nih. Khakha si caah atu zongah Sakaing lei ah atu zongah Sakaing lei ah kan um ko khih. Ah, Sakaing lei siseh atu Magui lei zongah kan um ko khih. Ca bantuk cun Pu Tue kan ti lai cu ci joint khin kan um hna i kan kah thluahmah ko. A zeitik ni kan kah lai, zeitin na lai si lai ti hi cu ralkap ah cun phuan phung zong si lo, chim phung zong si lo. I zoh ko law India nih Pakistan a kah tikah hin a chim cia lo cu. Ral cu i chimh cia phung si lo i ni ni ah Hakha kah le kah lo ding ah hin cun tunai ka ralkap pawl i rian neitu pawl i an rian tu ah chia hna usih law a caan zak tikah cun zei an zoh lai mah tikah kah si ko lai kap lai lo timi hi CNF nih kan nei lo hrimhrim ti te khan na kan theihpi law ti kan duh. Tampi kai lawm. A si ahcun atu biahalnak pakhat ka van in hal ṭhan ta lai khan cun u awi sinah ka van pek ṭhan ta lai i atu hi mihi biahalnak he nangmah he ka van i ton caah hin ke keimah zong ke ka Kawl holh van i hla cu kai chianet ngai. I CNF cu Min Aung Hlaing a dohmi lawng khi nan si lo. Amah ralkap uknak phungpi khi a dohmi nan si ti kha hmuh dih a si. Mah si tikah CDF pawl tu hi Min Aung Hlaing a dohmi nak khi lawh a si tikah te mi si tikah van theih ka duhmi cu Min Aung Chin ram khin Min Aung Hlaing khi hei chuak kho dih usih law Hakha la usih Thantlang kan ram vialte khi la kho dih sih law me khi khi CNF dirhmun nih CDF caah cun mah kha teinak bantuk khi si cang. Natin CNF caah teh mah kha tei a si maw? 2008 phunghrampi he ai hrawk ṭung lo, Min Aung Hlaing a tlak ṭung lo natin kan Chin ram khin kan ralkap kan ṭhawl khawh ah khin teh CNF khi a dong ve lai maw timi ti ma khi khi CNF khi zeitik ah dah zeitik tiang khi dah kal nan i timh mi si timi te kha mi hi zawn ah hin va kan hrilhfiah kho law ti ka duh ngai. Ti kanmah kan ve an federal pi ṭhawng su kan hmuh hnu kan kan Chin len ah hin atu lu mipi nih party nai ngai tuah um te lai i kan tei tikah cun mah tikah cun a uktu Chinland a uktu an thimmi hna nih an uk khawh tikah khin cun CNF hi cu a dih ko lai. CNF hi zeitik hmanh uknak ah ai cuh lai lo. Khakha kan Chin miphun ṭha te zalong tein uknak zong ral zong kan tei dih i uknak zong kan siam dih hnu ahcun CNF hi a dih ko lai. CNA tu cu a dih lai lo. A kal peng ko lai. Hi CNF hi atu bantukin atu Mi Aung Hlaing kan ṭhawl dih Kawlrampi kan ṭhawl dih kan nih Chinland zong kan ṭhawl dih i Chinland mah te khuakhan lairelnak cozah a chuah tik hnu ah khan CNF cu a dih lai i CNA kha cu a um peng ko lai. Kannih cu kan ram a zalonnak le kan ram uknak ṭha te i uknak khuakhan lairelnak uknak a chuah tik lawngah khan CNF cu kan dih lai. Nihin ni ah atu leng ah hitin hitin kaa uar ngaimi cu hi dothlennak kan tuahnak cungah atu hi zoh hna la kan unau kan unau hriamtlai hi kum 80 kum 70 an si cangmi nih hin ṭha tein cozah timi an dir kho lo. Cozah timi ni ni tiang dir rih lo. Council timi hi cu um pah men lai nain atu lio i kan i Chinland chungah Chin miphun nih dothlennak hi vialte kan tuahnak cu kai uar ngaimi cu thimmi election in thimmi MP cun atu local CDF cun EAO in CNF hi pathum fonh in cozah kan siam khawh cu. Hi pathum fonh in council kan siam khawhmi hi Kawlram ah hi a dang taita um kho lo. Kha vialte kha hi mipi mipi nih kan theih awk ning cu cozah kan nei, council kan nei i ni ni ahcun kanmah i kupai ochoh khun, kupai piah ṭhan khun timi te hi khuate lei ah duhsah in a kal thluahmah. Atu hi kan siam thluahmah. Makha uar um ngaimi cu si. Hihi cozah nih hin atu a dih tik zong ah ṭha tein cozah taktak cozah thar chuah ding tiang kha rian a ṭuan ko lai timi kha CNF zong ah cun te bantuk te cun kan rinhchanmi mipi nih ṭha tein an thimmi hna cozah chuah tikah cu CNF cu a dih te lai. CNA belte cu Chin miphun a hmun chung CNA cu a um a um lai ti te khan in leh ka duh ko. Tampi ka lam atu kha uai nih tlawmpal na mah nih van pe law ko ka ti caah a karlak te ah pumon theih ka duh ngaimi cu atu hi tahchunhnak ah kan nih pawl hna cu ramdang kan phan te tu phaisa le nangmah lila zong hi duh ahcun ramdang hna kal ma cun kan ram lila zong ah zalong tein khi civilian bantuk te mipi bantuk tein um khomi na si ko nuam tein na tein atu tiang hi meithal na tlaih kan ram caah meithal na tlaih pengmi hi zei ruang bik ah dah a si zeitin dah mihi dirhmun maw meithal tlaih i tlaih peng ding hin zei nih dah ke na lungput khi an kalpi i te ṭhawng ngai hin an kalpi peng timi te khi a chel caan hna ah mipi sin hai te na duhnak caan hna khi um ve maw timi te nangmah pumpak kong te kha van thei ka duh ngai. A ruang cu midang CNA tampi khi an um ko na te khin nang kha US na rat lio ah hmaiton te bak na biachim te pawl ka rak ngeih mi si caah khan nangmah kong kha tam theih ngai ka duh caah khan mah kha van ka rawh ta lo ti ka duh ko. Si kai lawm kei hi ka pa hi ralbawi si i Kawlram ah hin ka chuak i Kawlram ah tam deuh ka um. I ka pa thih hnu in Laitlang kan phan i Kawlram kan um lio hrimhrim ah hin khi Kawl nih an kan nekmi pawl le Chin paoh an kan timi kan tlonlennak zong ah hin ka duh lo. Ka rak ṭhua peng. Cun Laitlang ka phak i Chin miphun hi hi tluk lawmmam in kan sifak lai i hi tluk luangmam i kan ṭhangcho lai lo timi hi ka rak ruat phan lo. Vakha hi hi bantuk ralkap hi hi tli an kan nek mi hi zeitin a si hnga aw ti ka ruat lengmang i 88 ahcun sana kan piah i Hakha ahcun hmaisuang i hruaitu zong kan si tikah a ṭha ka ti i ram ramtang luh ding ah hin hriamtlai ding ah hin kai thim ko. Hriam kan vun tlai i Laitlang kan Chinlen ka vun luh i Chinlen hi khi ka le ka bawn Palewa tiang hi ka kin. Cun khuate lei ka vun vah tikah hi kan ṭhancho lo ning i Kawl ralhrang i khuate lei an pak an nek mi na ka hmuh hrim i ah cun thlanglei Laitlang hna kan ṭhancho lo tuk mi hi hihi kanmah hna nih hi kan tuah lo cun a tuahtu ding an um lai lo. Cun khatalei ah CCOC kan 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 pale nih CCOC an tuahmi vialte kha Hakha khan ka ngai ta manh. Hi CCOC an phaknak khuate ka ti lai cu ti thlanglei Laitlang ka va lonh. Ka va lonh. Khakha ka hmuh tikah hin khi khuate lei kan ṭhancho lo ning le thlanglei Laitlang a bik in dai lei ti ko si mu. An tuahto ning na le zei an rel ka hmuh tikah hin khi ah hi cu miphun pakhat Kawlram i Kawl an kan nek i ka rak leh hna bantuk hi ka zong ah hin ziah nikhat khat cu kan tei ve te ko lai. Khi lungdongh ti ahcun um tuk ta. Sanain khuatelei ka va hmuh lengmang ah hin cun kan sifah le kan retheih le thil kan theih lomi hrimhrim hi ka lung hi a ka fahter mah nih khin. Cun Pathian dawtnak in khuate ka phak nak poah ah an ka dawt. An ka dawt. Kan Laitlang khuate hi cu atu hi ka ke in voikhat, cycle in voikhat, motor in voikhat, voi thum ka rawng cang khan a si. Kan Chinlen hi. Ka kha si tikah khani khan kan miphun ṭhancho lo le mi nih an kan nekmi cun kahdaihnak kan vun tuah i kahdaihnak kan vun tuah i a dang ta cu an miphun an uar khawh ning le an hriamtlai pawl hi an bawmh hna ning le an lung ah um ning vialte khi Lashu hna siang ka rak kai tikah Kachin pawl hna cu mah lio tikah an siangngakchia lo Kachin hi KIO hi an bochan tuk hna an uar tuk hna kan vun tlung i Chinlen kan vun tlung i Hakha in ka zoh Thlantlang Falam Tedim Tunzang khi Mindat Kanpalet te maw ka vun kal i Kawl kan uar tukmi hna hi ka zoh tikah ah hi ka lung khi a fak ṭhan. Hi tluk ramtang kan hi vialte kan tuah ah kan miphun hi hriamtlai hi an kan uar khawh lo ti kha ka khuaruahhar ṭhan. Khakha a bik in hei chim ko ning law kan pastor te hna i Kawl bawi pawl an tlun paoh i an donmi hna hrim kha ka hua tuk ka chim peng. Nan rian si lo. Phungki nih a dong bal hna lo. Kawl ralhrang tu nih phungki sin an kal i nannih cu Kawl ralhrang bawi tu nih nan inn ah an len hna ding ti ka ti peng. Khuate lam phunpuai zong ah Kawl bawi pawl si pastor ka hmai ah khuapi pawl i helicopter pastor ka hmai ah amah hrimhrim ka ka hua tuk. Kha ruang ah hin pastor te hi an kan nek i vailam tung zong an hrawh dih ti bang kei cu ka hmuh. Khakha si tikah khi vialte khi kan biaknak maw ai thok maw kan nunphung maw ve ka thei lo nain Kawl nih an duh paoh in kan zohthlami hna kan pa le mifim mithiam kan timi hna le biaknak lei kan zohthlami hna pawl kan pastor te khan zei an rel lo tikah khan ti kan lung hi fak chinchin. Ka lung hi fak chinchin. Sinain ni ni tiang cun mah pastor vialte kha atu ka zoh hna tikah pakhat hmanh nih Kawl ralkap hi an dong ti hna lo. Hi an hrial dih hna mu. Khatalei cu a doh hmanh an doh cang hna. Hi vialte kha hlan lio tein hlan lio tein ka lungfahmi vialte kha atu kan miphun nih hin khi an doh dih ti phun ka hmuh tikah kai uar ngai. Kha ruang ah hin a atu na chim ah ramdang zong kan um kho ko nain sifah retheih hi cu zeiti awk ṭha. Hihi kan ka duh cangmi thil si hawi bantuk cun ka um lai lo. Kei cu ka policy cu ramtang ah ka um. Ka fial lai lo, ka ei lai lo. Ka neih lomi cu ka hal lai ka ti ko. Aho cio paoh kha kan neih lo te kan herh te kan hal te hal ding kha lungthiang tein kei cu tihin ka um peng ko. Ta cun ka ti duhnak cu kan tlonlennak ah khi Kawl nih an kan serhsat ning le Kawl nih an kan thleidan ning le tu ne pi te hna bawlung kan chuih cu mu kha an kan tuah to ning ka mu tikah hin khi ka lungfah ning hi ka celh lo pakhat si ca ni ni tiang meithal te tlaih hi ti ka dohnak hi si ko. Kan miphun bak hi si ko. Kan miphun an kan serhsat kei cu ka duh bak lo. Mah te khan in let ning law a fiang hnga dik maw? Ka kai lawm. Ko a fiang ko. A si ahcun atu hi minute 15 hrawng te caan a tang i maka biahalnak pahnih thum te ka van hal duhmi um rih na tein maka kan kal hlan tiah na Bible tlaih a ruang cu na chimmi na biachim te pawl ka ngaih tikah khin Pathian hi ke ai bochan ngaimi khan kan hmuh kan theih tikah te mah si tikah Bible tlaihthliang na ngei maw, zei ruangah timi te na Bible tlaihthliang te kha rak kan ruah chih le te. Psalm 23 kha si ko. Psalm 23. Siseh, siseh, kai lawm. A si ahcun atu hi atu cu Chinmi a kan neknak kha duh lo khan atu bantukin a meithal na tlaih mi si tikah atu hi Chinmi cu kanmah nakin a ton bak in a tongmi na si tikah lungrualnak timi hi CNF nih hin i tel dihnak ding hi nan i zuamnak tete khi hmuh khawh ngai si ko. Supreme Council nan rak sernak te pawl zong in mu mah cun a phunphun tete khi kan van tuah i atu ah hin Chin Brotherhood ti khan ICNCC ti khan um khatalaya Chinland Council ti khan um si tikah natia khan thei cio bantuk khan Chin Brotherhood le nih khan Standard Army timi kha atu cu volunteer bantuk si ti lo khan biatak te khan army a dik felmi ralkabu kan ser lai an timi kha nan thei ve maw? Makha khan teh i ka tu ah nangmah pumpak zong in zeitindah na hmuh ning si? CNF lei nih teh army ti bantuk in phai CNA zong in teh hi an dir timhmi kong ah khan ke reaction kan ti lai maw? Tlawmpal ruahnak hna nan ngei maw timi te kha Standard Army an dirh timhmi kong te ah khan na van kan ruah kho hnga ma? Ti kan keimah pumpak in vun chim ding ah hin cun Chin miphun ah hi kum 30 le kum 7 kan kal cang la mu, a fawimi thil si lo. A bik in a dang tai tai cu an ram ah mansung thil sui ngun cauk te hna a chuak i zei ram paoh hi tai tai ka va phan pah ding maw ti an ti kho ko hnga. Kannih kan miphun ahcun hriamtlaih i nun ti hi cu a har bak, a har taktak. Zeicah ti cun kan miphun hi sifak ram kan si ve tikah atu hi ramleng ummi te nih ram chung i mipi vialte zong nih kan cawm cu. Atu hriamtlam zong nih kan cawm mi si ko. I ram ramleng minung nih hitin rak kan pe hlah u law cun ram chung i mipi nih hitin CNA CNF hi rak kan pe hlah selaw a fawi lai lo. Cun atu i Brotherhood pawl nih hitin khua an khuaruah cu a ṭha, a ṭha bak. Nain a fawimi thil si lo. An tuah khawh tikah cu ka lawmhpi ko hnga ha. Sinain minung cu khi an quality mu CDF in kan hmu cang dingmi si ko i a fawi lai lo. Mipi zong nih makha dirpi hau cu. Kan ram chung mipi nih dirpi lo ahcun hi Seikuyin cu a fawi te ko ta. Seikuyin cu a fawi te ko ta. Hi CNF hi ti rian kan ṭuannak ah hin keimah hna ralkap ka rak tlaih lio ah hin kan miphun ah hriamtlai bu ruk dawh a rak um cu. CNA ha mu, CNA ahcun bu sarih si cu. Nain atu bantuk i Mindat an rak um cu. Lai an rak um cu, Mara an rak um cu, atu bantuk i atu hi zata ro si cu mu. Mah khan atu i Palewa lei khi an rak um rih hoi ṭhiamṭhiam. Cun hika hin Lawngtlai Lai an um i kan zoh ko hna. A fawi lo ti hi kan theih tuk tikah kan zoh ko hna. Kum hnih an kal kho lo. A fawi lo. Kum hnih anmah tlawngh tein anmah din in an din ko. Atu nui u taw lai ah hin mipi hi Kawl holh in cun ko yu mi mu. Facang zi mei kan khangh bantuk vu va tu kum thum li zoh u ta hi an tla thluahmah ko hi ta. Ramleng zong phaisa thaw ah nan tla dih. Ramchung ah naite ka va kal ramchung ka va vah tikah mipi an lungdong bak aw. Sanain hi ti hin lungdoh lo ding CNF CNA kan um ko. Ya kan i timhmi mi si an lungtho i atu kha heh an tang than. Khakha kan si tikah kan miphun hi hriamtlaih hi a fawi lo. Haisa si i e amah bete mui siva ka tuah lai i he ka vei lai ti ahcun ka thei kho ve lo i mu. Ka si caah hin a an dream te kha an hei chimmi si ko i cun hei zoh ko law pathui an e tha zongah ani kha ai naihmi an si lo cu. Takha a phunphun vun tuak ah hi cun a fawi ding thil cu si lo ti te kha in leh ka duh ko. Sesio cun tu he minute 10 hrawng te caan tang cang i a tuan deuh ah khan CNF le CNA kong te kha van thar ta ka duh ṭhan i puman CNF cu a ngol lai, CNA cu a kal lai, khi a peh peng lai na timi zawn te ah khan kan van i fian deuh nak ding ah khin CNA cu a CNA khin maw a kal te la CNF a dong lai timi kha cu a van fiang ngai. CNA a peh ahcun cozah ralkap in a peh lai siloah independent CNA in dah a peh lai timi zawn te kha tlawmpal te na van kan fian kho hnga ma? Oh, cozah ralkap ah cozah bak ah ap dih si ko lai. A chuakmi cozah tang bak a peh. Siseh CNA kha a min ai thleng kho men. A ralkap pawl tu kha cozah ah khan a kal dih lai tinak si ko lai cu ka van in fian nak ding ahcun. Si, cozah ralkap ah si te lai. Siseh, a si ahcun ka van lawm. Le atu i miphun kong ah khan miphun lungrualnak kong te ah khan CC le ICNCC i tonnak ah khan CNC timi Chin National Council kha ser ding kan lungtlin ti tiang lawng kha mipi nih thawng kan theihmi um i mi zawn ah hin teh khi thawngpang thar zeitik hna dah i ton ṭhannak um lai, khoika dirhmun ah kan phak timi na van kan ruah kho hnga maw? Hi kai lawm. Kanmah CNF, CNA siseh, Chinland Council, Chinland cozah siseh, hi ton ding hi a zungzal kan i timhmi si ko. Ton ding a zungzal kan i timhmi si. Kan i ka chim theu tawn i Chin miphun cu hi a lenglei biasiphai le vei hi kan ngai tuk i si. A chung taktak i cabuai cung i ton ahcun cabuai cung i ton ahcun a kal kho lo ding kan um lo ka ti ko. Keimah i ka experience ah zeituk miphun dang ah vei a kan si cabuai cung ngai kan i ruah ahcun a tluang ko. Cabuai cung ruah ding tu kha a tangmi si ko caah hi zong hi cu atu Mizoram cozah zong nih hin hi tete hin hma cu a vun lak tikah anmah nih hma an lakmi kha a ṭha ngai ka ti. Cabuai cung te aho paoh kal ding ka si. Ready tein kan um peng. Atu hi tu thla chung a si hmai thla chung dik kan i tong lai ti bantuk cu a si i makha. Cu hlan zong ah cun anmah CB lei kha an i manh lo caah a si ko. Kannih cu ready. Hi cabuai cung ton ding open bak si chun he zan he kannih cu. Hi a hlan te hin an lungtlin lo ning khan ton ding kan ti peng ko. Hmailei zong kan ti peng rih ko lai. I ani ca ani thla vialte cu kan hnulei thla kha i ton ding kha anmah CB lei kha an i manh deuh lo ti si tu thla an ti bantuk si ma kha anmah thawngthan ah cu kan i ready peng kan si ko ee ti te khan in leh ka duh ko. Tampi kai lawm. A si ahcun a donghnak chang te ah atu hi Chinland Council hi mipi lung ah ummi te cu Chinland Council hi CNF nih hruaimi a si. Chinland Council nih CNF khi hruai lo khan Chinland Council kha CNF nih hruai deuhmi a si ti kha mipi nih khan ruahmi a si. A ruang an chim tikah Chin CNF hruaitu lila president lila kha Chinland Council zongah president si ti pumphai mu hruaitu dirhmun ah khan TNF deuh an um hna ti khan mipi nih khan katin purhdah le chim kha a si tikah mihi zawn ah teh CNF nih hin zeitindah ke nan cohlan ning si Chinland Council nih hruaimi deuh maw nan si siloah zeitindah khi partnership deuh in dah a kalmi nan si timi te kha na van kan ruah kho hnga ma? Ah, CNF cu Chinland Khawngsi hi kan derh tikah cun le hi vialte hi cu kanmah nih kamah ka ṭha tuahmi cu si ko ee. Amah ve te ṭha tein kan thlam. Chinland Khawngsi nih an kan hruai. Chinland cozah nih an kan hruai ko. Anmah tein an kal ve ko tu khi Chinland Khawngsi zong kanmah nawl an kal bak lo. Chinland cozah zong CNF nawl an kal bak lo. Zalong tein anmah vunci cho zong siah hi ka i kanmah i vunci pawl an si zong anmah tein anmah te khua an khang i anmah tein an kal ko. Kanmah kha a herhmi kha anmah sinah kannih cu kan i tel ve caah maka i an meeting khanmi vialte hi CNF ah an kan chim i CNF zong nih kan zulh ko kan kal ko. Khakha cu a si khi an chimmi khi cu a si lomi si. Hi ka an ra hna seh hi rak kan zoh hna seh. Hi au lennak cha cun hi nan an au lenmi khi rungrualnak tu kha a hrawk. Rak kan zoh hna seh hi ka hin zalong te hi ka hin anmah te in cu mipi an ra lamang cu. Atu hi ramchung mipi hi cozah an i pehtlai dih hi kan seminar workshop meeting phuntling an tuah i Chinland chungmi ummi mipi hi an theih dih. A ramleng ummi mipi tu nih theih lo ka si. Hi ka hi a bantuk a thei hnga ding cu ka hmuh dan ah an kan tlawngmi hnihkhat pawl le ramleng ummi ramkip i kan pastor te nih cu an theih bak lai. Yacun Chinland Kawngsi an ton hna, Chinland cozah an ton hna, CNF zong an kan ton. Khakha an theih bak lai. I mah bantuk theih taktak vai in tun holh lo tu khin rak aa tein rak kan tlawng hna selaw an theih ko lai ti te khan win in leh ka duh ko. Siseh, tampi kai lawm. Atu tuan deuh zong ka chim bantukin atu bantukin biaruahnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm tuk timi te zong kha van chim ka duh i zeitik ah dah hmaiton zong in na biachim na ka ngaih ṭhan khawh te lai timi zong kha kaal te zong hin van in ruah ka duh i a si ahcun a donghnak keimah lei cun biahalnak siseh law Zan na ih tikah khin zei nih dah hngilh kho lo khin an tuah tawn ti kan miphun kong na ruah zongah ti zei khi dah hngilh kho lo khin an tuah lengmang mi thil a si timi te kha va kan ruah pakhatnak ah pahnihnak ah atu bantuk cu CNF CNA lei CNA hi zeidah hmailei nan kalnak dingah mipi nih mihi cu an theihmi ai palh ko ti phungphai zong in nan ruahmi na ruahmi um si zong ah si lo si le mi cu an theih ciami zong an theih hrimhrim khi fak deuh an theih hau timi na ruahmi zong kha va kan kan hal lomi chung in a um ah khan cun siaherh biachimnak zong khan van kan pe piak la mah khan cun keimah ka caan ti le uai nih caan van lak than te lai pu mon tampi kai lawm caan na ka pek ka biahal mi a lungsau te na ka leh caah timi zong kha van chim ka duh. Hi ral kan tuk tik i ral kan tuk tik i hi kan nau le an paam tikah le cu i hma an put i an rak ratpi tik i ka hmuh hna in cun khi kai hngelh kho lo, kaa hngelh kho ti lo. Ruah lo tluk i tam deuh an thih kan vun theih. An rak phakpi. Mah khan cun khi khua a phunphun khi a ka ruahter. Thih lo awk tlak pipi in kan va thih tuk ah an ti. A bik in CDF pawl an thih ahcun ka celh lo. Annih hi ṭha tein kan duh ning in ral training kaimi an si hna lo cu aw. An ral ṭha i an i pe i tikhin ralram ah an kal i Kanmah CNA hi cu ṭha te kan theih tawk i ral kan chimh cangmi hna hi si tikah kan va thih ah khan cun hi a theimi a hngalmi an si i aa thih tik zongah khi tlawmpal kan lung ah khin i aa vei kho deuh. Atu CDF pawl kan fanau le tete Thi a kan cun kan celh bak lo ma kha. Mah te kha pakhat. Cun kanmah nih hika hi kan um i kanmah nih kan tuah ko hi kanmah nih kan hmuh ko mi bia pi an chim an rel ah khin cun an hnu kha cu a zoh zong ka huam ti lo. Kha bantuk lih le hrokhrawl i miphun hruai ai timmi lih le hrokhrawl a phuaisi hruai ai timmi bantuk khi cu mah nih khin cun khi ka lung khi a ka a ka a ka nuamhter lo ngai. Mah kha zan ah ka tonmi thil tete ah. Cun a pahnihnak ah mipi a zei na ti cu na ka halmi te kha. Siseh kan hal ciami chung zong siseh le te CNF CNA dirhmun in mipi nih hin hihi hi cu an theih hrimhrim a hau ko tiah kan theih lomi um sual ahcun mah kha zong na kan chim ahcun kan theih ciami si ko zongah fak deuh in an theih hau tiah na ruahmi zong mu a donghnak biakharnak bantuk khan si ko. Eh, kai lawm. Atu ni ni ah Chinland cozah, Chinland Khongsi kan dir khawhmi hi Kawlram chungah kanmah hi si. Tu an i cawn dih. An i cawn dih bak. Atu hi Chinland Khongsi, Chinland cozah hi international cozah pawl ah zong atu hi meisat kan pek len. Atu Kawlrampi kong ah hin hitin a ra te lai caah miphun dang zong nih khatalei cun an kan uarpi tuk nain atu Kawl media zong nih zoh law an kan hnahchuah deuh cu maka mipi nih kan theihthiam hau. Mah ca cun kan dothlennak hi Kupai Ocho khu Kupai Piahthain khu kan timi hi kan nih Chin len ahcun atu hi kan hman thluahmah cang. Kan hman thluahmah, kan thok thluahmah. Hi vialte hi kan dohmi kha Kawl pawl sinah kan hal lengmang mi hriamtlai in kan hal hna an kan pe duh lo. Ngingchia i tiin cabuai cungah kan hal i an kan pe duh lo. A bik in Suci zong nih a duh lo kho federal hi mah zong a theih hau. A duh bak lo aw. Khakha si ca a me suh kan ti lemang mi zong hi zumh ding si lo. Cun kan ram kan miphun ca rian kan ṭuannak ah atu kanmah cozah, kanmah council, kanmah ralkap te hi i uar ko usih law mipi kha kan i hleng hrimhrim hna lai lo. Kum 30 le kum 7 chung hi dothlennak kan tuahnak ah CNF nih mipi kan i hleng hna lai lo. Rak kan zum fawn u. Atu Chinland Council zong seh, Chinland cozah zong nih hin mipi kan i hleng hna lai lo. Chuak lak kan i kalpi ko hna lai. Mi cu rak kan zum u i rak kan zum hrimhrim u. Cun nan kan zumh lo le rau law rak kan ka hin rak tong hna rak kan tong hna seh. I ka leh la hna seh. Ni ni ah nation building timi kan miphun nih um bal lomi atu hi kan thok thluahmah. Mah cu muteness data pengtlang khuaruahnak kha cu kaltak cang so Chinpi zeitin dah a ṭhawn khawh lai timi hi atu zakhat ah 90 kan tei cang hi aw. Pahra teinak ah Chin tu ah khan kan lung hi um dih selaw makha cu hlan vialte kan khua kan ṭanh kan peng kan tlek kan myone kan ṭanhmi lungthin kha cu tlawmpal kaltak in Chin ṭhawnnak hnga dingah nation biti Chin pi ṭhawng timi kan kal khawhnak hnga atu te a caan si. Kan Chin mipi a biapi te kan phak cah kha vialte kha zei kan ding ah ramchung ramlian Chin miphun nih Chin nation building hi chat kan kalpi mi cungah khakha vialte kha data sue myone sue Khua bantuk te hna khuaruahnak kha cu khi a rak niam tuk cang. Chin tu ah khan a caan lio te hi zapi tein kalpi hram hna usih ti kha sawm le chim ka duhmi si kai lawm. Pumban sia cun u oi nama tu nih va kan hruai cang ko law. Pa Puman na lawm kan biahalnak te dot khat hnu dot khat in a donghnak li tiang te na kan phakpi kan i lawm. Na re thei ngai lai nai pakhat chung si cang ko. Viar cun kan biaruahnak cu kan donghter pah ko lai i kan biahaltu bawi cung zong kan i lawm. Cun a kan zohtu pumpak pakhat cio cun comment zong ah nan duh le zalong tein comment zong nan rak tial kho ti te kha ka hmun tein van sawm kan duh ko hna. Pumon donghnak bik te pakhat te lung ka lung chungah um lengmang mi cu pakhat te van hal tak kan duh mi cu atu tiang te ah hin nangmah pumpak ah nih. Cu zawn te cu kha zawn te rio caan te kha ka philh kho bak lo ka hnak ruh te ka hnak ak ton tuk ka hnak ak suk tuk hei ti bantuk pawl te pumpak kha khi philh khawh lomi te khi von hrawmh awk na ṭha hnga maw? Ma cu te cu tawifiannak tein ka van hal ta duh ko. Ma cu kan hal te lai ka ti ka philh lengmang ko tu ten te cu van hal ta ve ko ning ti. Ah si philh khawh lomi cu a tam ngai i i atu tiang ah ka lung ah a caammi te mu ka lung ah a caammi pahnih te in Pakhat cu Naga ram i rawl lo i ni 40 leng kan um kha cu ka philh kho lo. Mah kha. Cun a pahnihnak ah keimah ho in atu bantuk Victoria Camp-pi hi Mawhre tlang ah kan rak dial lio ah hin Nufa ngakchia rual he kan um cang hna. Nufa ngakchia rual he kan um cang hna. Maka chungah mah lio caan ah hi ralkap hi cu a poi ah ka chia lo. Kan fale kha kan fale kha sii kan nei ti lo. Vitamin le ṭhaṭhi kan neih lo i kan fale an thih ka hmuh kha ka celh bak lo. Ah, zeitin dah si ka ti. Ni nih a vun ṭhancho i nizan ah hika kanmah hika Camp Victoria pi bak ah hin dawh Doctor Buai kan i pe kho cu. Doctor pathum hika an pek tikah khalio caan ka ruat atu caan ka ruat nizan in Doctor Buai kan vun pek khawh atu nurse te pawl si training tete lamhat kan pek an i pek khawh ka zoh tikah khin khi kai lawmhnak hi a full bak ka si philh khawh lomi ah. Cun maka i aw atu hi hika hi kan doctor te hi an thiam bak an tling fawn cang. Kariya tete an ka zohpi tikah mah ka hmuh thluahmah hika i mizaw mi vei atu ni ni tiangah hika doctor te nih ma cu an vei tal ti um rih lo. Kan nau le an damh thluahmah na civil zei rami zong an damh thluahmah na ka maka i ramtang kan rak um lio i kan fale an thih kha cu a cel ka celh kho lo maka fale cu thih ding si lo cu aw ka hi mah ruah dan ah cun maka i ramtang i keimah nih ka rak umpi hna lio i hi ngakchia an rak thih kha cu khakha khi ka lung chungah ka philh kho lo. Mah te kha si. I atu i atu ka chim bal nizan ah Doctor Buai hna an ka te an vun pek khawh ahcun kan hika i rianṭuantu kan fa kan nau le doctor pawl cungah hin lawmhnak tam taktak kan nei. I an tli tuk cang. An ṭhawng tuk cang, an thiam tuk cang, an hngal tuk cang ka ti duhnak mu. Cu mipi zong nih he tiah CI lei siseh hika le bawmh awk mi vialte CHO in siseh CHRO in siseh he tiah an vun tawlrel khawhmi ka hmuh tikah hin khi kai lawm tuknak ka si. Ka philh khawh lomi cu ni 40 leng rawl lo kan rak um kha cu ka philh kho lo. Atu bantuk CI kan neih lo ruangah le eidin vitamin kan neih lo ruangah ramlak te ah kan fale kan fale ka ti tikah i kan nupi le kan nei cang hna cu mah i nupi le chung i a chuakmi kan fale ralkap fale tete an thih kha ka celh lomi ti cu si. Siseh, ai lawm. Kan lawm tuk hran. Na caan karlak pi ah na van kan tanh i kan lawm. Tutan i a kan zohtu, a kan ngaitu, kan biaruahnak hram lai dongh tiah kan ngaitu nan cung zong kan i lawm i tu zan caan, tu zing caan i kan biaruahnak cun hika hmun ah hin kan dongh te kan donghter rih lai tiah van chim buin kan biaruahnak cu kan donghter.